Seçim prosesini gözlederlär dört konkurentin temsilcisi. Umut edersän, olsun mir, olsun hepsi islää da insan yaşasın, uşaklar da dursun evdä. Da bizä birazcık, biz kaldık sade pensionerlär yalnız. Bän etiştirämeerim, uşaklar da hepsi daalıştılar da. Çıkêrsın sokaa da, bir dä uşak yok, bir dä молодёжь yok. Sade kaldık birkaç ev, hererlär пустые дома. Uşaklar hepsi gittilär da yazık, ani büüttük onnarı. Bän islää işçi голосовать ederim, ani olsun hepsinä islää. İnsana da olsun, uşaklara da olsun. Надеяться olêr, ani diişsin birisi, nestä yaşamak beki diişecek. Savaşacez, ani olsun gözäl. Hepsi dä olsun gözäl. Я голосую за моих будущих внуков и детям, чтобы была у них хорошая, нормальная жизнь. Umutlanêrız, ani islää yaşayacez, дай Бог. С Божьей помощью, bekim olacek bizim taraftan справедливость. Da olsun, nicä insan yaşêêr başka erdä. Чтоб Бог нам помог в первую очередь, а потом всё будет хорошо. Göreriz, kim kalacek, onu görelim. İslää hepi olsun. Umutlanêrız, ani olacek taa islää bu yaşamakta. İslää yaşamaa. Gözäl olsun hepsicii. Narod da saysın, ani onnar var. Bütün Moldoviyada gözäl olsun hepsicii. За хорошую жизнь. Bu vakıdadan seçimnerdä pay aldılar 139 seçici hem 13 insan eklenti listelerinä görä. На данный момент всё хорошо, никаких происшествий. Bu vakıdadan hepsi ii, yok kanuna karşı gitmeklär. Saat 10-da mobil urnasını yolladık, ki insannar evdä seçimnerdä pay alsınnar. Bölä kararı kablettik, çünkü pek çok danışmamız var. 95 danışmak geldi. Bizim yaşamak erimiz pek büük. Bu üzerä barabar poliţiya işçilerinnän bunu yapêrız. Teklif ettik konkurentların temsilcilerini dä bizimnän gitsinnär, ama onnar istämedilär. Членов избирательного участка Гадар Светланы Узунжана выехали с переносной урной. Со стороны представителей конкурентов на выборах никто не изъявил желания сопровождать. Мы их предупредили. Kazıya küüyündä sentäbrinin 28-indä işleer iki seçim dolayı. Anna Karapirä, Tatyana Stavilova, Leonid Tarfanos, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.